وأصحابه ذوي الإكرام والعرفان، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم ملاقاة الديان. وبعد، فلا يخفى على شريف علمكم بأن العالم الإسلامي اليوم رسف ويرسف تحت وطأة التطرف الفكري ردهة من الزمان، وقد ارتفعت الأصوات في جميع ربوع العالم متجاوبة لمحاربة هذه الظاهرة، إلا أن تلك الجهود المضنية لم تر النور والبر والسلام. أيها الحضور الكرام، وفي عصرنا الحالي ظهرت العديد من المصطلحات الهامة والخطيرة التي تدق ناقوس الخطر، وتتطلب منا جميعا أن نكون على أعلى درجة من الوعي والحذر، حتى لا ننزلق إلى براثن العديد من المفاهيم المغلوطة، سواء الدينية أو المجتمعية منها، التي بدأت تسيطر على جزء كبير للغاية من أفراد المجتمع، وخصوصا فئة من المراهقين والشباب. أيها الحضور، ولعلنا قد سمعنا جميعا عن مصطلح التطرف، ولكننا لا نعي جيدا ما هو، وما هي أسبابه، وما هي طرق مواجهته. ولذا محصنا البحار والمحيطات العلمية في غامبيا، واستأذنا إيقاف قوافلنا المتواضعة على المحطات العلمية، والكل تنازلت وحق لها التنازل، إلا هذا البحر الفياض والمحطة الشاسعة، تلك المحطة المتمثلة في شخصية مربينا ومعلمنا ومرشدنا، الجامع بين الفنون اللغوية والدينية والتربوية، والبارع في تحليل المعقدات من المصطلحات الفكرية المعاصرة، الأستاذ الشيخ محمد كيمو سروا فاتي، حفظه الله بما حفظ به السبع المثاني والقرآن العظيم. ونريد منه أن يجول معنا في هذه السويعات القليلة أو في هذه الدقائق المحددة في ساحة التطرف، ظاهرة التطرف الديني، أسباب هذه الظاهرة والحلول المقترحة لهذه الظاهرة. فليتفضل شيخنا ومربينا بهذه المحاضرة ويفيدنا إن شاء الله كما كنا نتوقع جميعا. فليتفضل مشكورا مأجورا. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه ومن والاه. N be Ala tallaa tentu la. N be salli la kiilaa ma sallallahu alayhi wa sallam. Wo koolaa n be alfaa baalu kontoŋ na, aniŋ a ye a tarandiŋolu le. N be kontoŋ na Badikunkoolu diŋolu. N be kontoŋ na baake, n be kafoo la alfaalu kontoŋ na, meŋ keta ɲiŋ kafu buuɲaariŋo ti, meŋ ye ɲiŋ beŋo jiyaa. N na karamoo baalu be jaŋ, n na Docteur Ousmane Masane Cissé, Professeur Docteur Ousmane Kamara, n te moo bee too fo noo la, aniŋ n na meŋ be high table, n si a fo noo. Aniŋ daa wo daa, aniŋ n baadiŋ taaliboolu, n baadiŋ karamoolu, musoolu niŋ kewolu, n be i bee kontoŋ. Mennu ye a loŋ ko i ye sunnoo ke Gambia, meŋ mu tooɲaa ti, niŋ n te ɲoo nakari la, itolu le ye sunnoo ke Gambia, Gambia bee bulata i ma. Wo le mu kiyaŋ na ɲiŋ kafoo ti. I ye sunna kendoo fii ɲiŋ bankoo kaŋ. A be wolu kono ka ɲiŋ kawafiloolu ka taa wuloolu kono ka moolu kawandi. A be wolu le kono ɲiŋ mu'tamaraatoolu meŋ ka ke santoolu to. Niŋ moo see mulunta ɲooyaa moolu ye seeyaa ka a la, moolu bee ye a ka kiyaŋ na le. Wo fanaŋ te tawo. Woto mu kayiroo le ti meŋ ye a loŋ ko a janjaŋ. Meŋ ye a loŋ ko kayiroo la a muumeeta. Bari a maŋ daŋ Gambia la jaŋ, bii ɲiŋ mu'tamaraa ka ke Senegal. Biriŋ jaŋ fo jiyo kono, biriŋ jaŋ fo Bakau, bari ka taa fo Casamance, fo Guinée Bissau, moolu be jee mennu ye wo kuwo dii, wo mu kayiroo. N te taa noo fo n se wo jayiroo murundi i kaŋ. N te taa noo fo ka wo niŋ baaroo murundi i kaŋ. Itolu i bulata, aniŋ i bulata mennu la sinfaanoo nooma fo n futata. Alamaa Ala ye ɲiŋ kayiroolu lafaa. Anduŋ fanaŋ, a maŋ ke tana ti i ye moo je a be kayira kuwo la, wo kayira kuwo i ye a suusundi a kaŋ, i fanaŋ ye i buloo laa a kaŋ, i ye a yiriwandi. Ŋa a loŋ ko alifaalu meŋ ye ɲiŋ foundationolu laa, i ye a laa wo le kaŋ nuŋ, wo taakikita le. Alamaa Ala ye n niŋ wolu joo meŋ faata i kono, aniŋ meŋ be baluuriŋ i kono, aniŋ atolu meŋ be a samba la bii, Alamaa Ala ye n niŋ ali bee so baraaji daafaariŋ. Meŋ fanaŋ ye muluŋ taa ɲiŋ daa wo daa, Alamaa Ala ye a ke bee yiriwaa le ti, Ala kana a naata n bula. I ye ntolu bula jata daalaalu le, daalamaalu le kono jaŋ. Jata daalamaalu. Niŋ i ye baariŋo bula wolu kono, jumaa le be a domo la, i ye a loŋ wo be koleyaa la? Jumaa le be a domo la? Tuma doo ŋa a miira fo niŋ i malita ɲoo la, niŋ wo nte moo bee si a casu, a te i nafaa. Woto m be mennu kono jaŋ, m be lonnaalu le kono. Meŋ ye ntolu sii jaŋ doroŋ, wo le mu ka ɲoo faabandi. Wallahi, niŋ wo nte nuŋ, ntolu wo te kata la ɲiŋ taabuloo faŋo. Ala ye a loŋ, Ala be seedeyaariŋ ka meŋ fo, meŋ mu tooɲaa ti fanaŋ ka wo. Bari duniyaa duŋ a te moo le ti. Duniyaa loŋ a te moo dammaa le ti ka ɲoo faabandi ɲoo to, ka ɲoo ɲandi ɲoo to, wo dammaa n ka tara wo. Aniŋ kuwolu meŋ minee i fo la fanaŋ kuu kuta nte, m be a seŋ kaŋ na ɲoo ye, bari bii kuwolu bee be waaɲaariŋ. Kuwolu bee le be waaɲaariŋ, i bee be laariŋ kene. I maŋ manta domandiŋ i si a je. I la mobayiloo ye a maa, i ye kitaaboo maa, a be fata fatariŋ. Woto kuu te jee meŋ ye a loŋ ko n ka naa a fo kuu kuta le mu. Bari kuu le mu meŋ ye a loŋ ko ka ɲoo, a tondi, ka ɲoo bambandi n na feŋ londiŋolu. Aniŋ ka ɲoo hakkiloo bulandi n na feŋ londiŋolu, n ɲinata meŋ na n kana ɲoo hakkiloo bulandi wo la. Wo dammaa, a si ka, inshallah. I ye meŋ dii n na, puru ŋa ɲoo kacandi a la, puru ŋa ɲoo hakkiloo bulandi a la. A maŋ ke muhadara ti, wo le mu feŋo meŋ i ka a fo i ko al-ghuluw wa tatarruf ad-dini wa atharuhu ala al-mujtama. Meŋ be dendiŋ landa tamboo la. N si a fo noo kufantooyaa. Niŋ i be a fo la, i si a fo kufantooyaa diinoo kono, aniŋ landa tamboo diinoo kono, aniŋ wo ka muŋ ne tu diinoo to, a ka muŋ ne toora tu jee, a ka muŋ ne masiiboo tu jee, a ka muŋ ne lafita ka ɲoo hakkiloo bulandi. Bari foloo foloo, m be meŋ loŋ na janniŋ ka futa wo la, fo n si fendiŋ fo, n na diinoo faŋo la mankutoo mu meŋ ti. N na diinoo meŋ Ala ye a dii ntolu la subhanahu wa taala, meŋ mu ɲiŋ Isilaamoo ti. Kiilaa niŋ meŋ naata, wo mu diinoo le ti meŋ ye a loŋ ko diina teema kunnankoo le mu feŋo ti. Wo maŋ ke lanna tambi diinoo ti, a maŋ ke diinoo ti meŋ ka kufaŋ. A buka moo yaamari kufantooyaa faŋ. A buka moo yaamari fanaŋ kuu ke kuu lombaliyaa, ali si a ke. Wala i maŋ kuwo meŋ ɲaa loŋ, ka kuwo ke i maŋ a ɲaa loŋ, ka bula a kono fanaŋ, a buka moo karandi. Feŋ ne diinoo le mu a la kuwo bee be temberiŋ. A buka tara landa tamboo, a buka soŋ a la, a buka lafi fanaŋ i ye i jii duuma, fo labaŋo ite niŋ moolu buka taa noo. Diinoo le meŋ be teema. Ala subhanahu wa taala, a ye wo le daandi, a ye n na mantoo le foloo mankutu. Ntolu la ɲiŋ kiilaa mankutoo, mantoo sallallahu alaihi wasallam. Ko ntolu mu mantoo le ti m be teema la, n na kuwo fanaŋ bee ɲanta tara la teema la. Biriŋ n na fo kaŋo niŋ baaroo. Ala ko, وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا. Woto ntolu mu mantoo le ti meŋ ye a loŋ ko, ntolu mu manto teema kundankoo le ti. Manto ko teema kundankoo. N na diinoo fanaŋ mu balafaa diinoo le ti. N na diinoo mu ka kuu tu ɲoo ye diinoo le ti. Isilaamoo mu wo diinoo le ti. Ka kuu tu ɲoo ye, ka balafaa ɲoo ye, ka kuwolu ke domaŋ domaŋ ke teema kundankoo. N na diinoo faramansata wo le la, moolu ye a loo wo le la. Ka tiliŋ teema, i kana janke, i ye landa tambi, ka kufaŋ, ka landa tambi, ka kuwolu laa fayi fayi, ka hame kawuyoo ke, hame kawuyoo. Ntolu la diinoo buka lafi. Kiilaa niŋ meŋ naata n kaŋ sallallahu alaihi wasallam. A buka lafi fanaŋ i ye ke moo laasaa ti, laasaa. Meŋ ye a loŋ ko ate buka kuu feŋ wo feŋ, ate ka tara wo ye duuma, a buka lafi wo. A maŋ lafi lanfu koleŋo la, i ye ke moo laasaa ti, moo too. Ite la kuwo bee be duuma, ite buka futa moolu la. Moolu be teema la. Duniyaa lonnaalu ye meŋ fo, tarbawiinoolu aniŋ mennu ye a loŋ ko ulamau nafs, i ye moolu mennu ye a loŋ ko i be kendeyaariŋ, meŋ siyaata i be teema, i be teema. Niŋ i tambita i taata santo, ite ka bula moo siifaa doolu le kono. Niŋ i jiita duuma, i ka bula moo siifaa doolu le kono. Meŋ be teema, wo le mu kayira, wo le beteyaata. Bari m bee ka lafi ɲaatolu la. Comme ça, hani imtihanoo keta, niŋ moo ye jee jiddaŋ soto, a ka a miira ko a maŋ feŋ soto. Wo le mu sumandiroo waramaa ti. Duniyaa moo jamaa la hakkiloo be wo le. Niŋ i ye imtiyaz soto, i fintita maaluufoo kono le, itolu ka wo le. Maanaam, mennu lonta, i fintita wo kono le, ite hakkiloo. Ala ye moolu dalaa, a ye moolu. Ite be sooro joŋ baa doolu le kono. Niŋ i jiita wo i duuma, ite fanaŋ be naasoo kaŋ ne. Woto teema kundaa i ko Isilaamoo lafita wo la, a lafita wo la. Wo le na feŋ wo feŋ, i be a tara la ko Ala ye wo le fo. Keloo kono biriŋ a be suwolu jamuŋ na, suwolu a ye i jamuŋ ko, suwolu meŋ ka taa kele dulaa, musilimoolu la suwolu, i ka tara teema. I ka tara teema le, kankaŋo ka i muruŋ muruŋ dinkiraalu to, itolu ye tara. Fa wasatna bihi jam'a. Wasat, a ye wo le fo. Biriŋ a be saloo fo la, a ye salawaatolu bee fo. Bari a kumata saloo wa salawaatul wusta. Woto ntolu la diinoo mu diina le ti meŋ ye a loŋ ko a teema kundaa. Hani domoroo, aniŋ i be a bo la ko min awsati ma tut'imuna bihi ahlikum. Woto ntolu la diinoo mu diinoo le ti meŋ ye a loŋ ko a lafita teema kundankoolu. Fayina, a lafita puru i ye tara teema la. I kana lanna tambi, i kana kufaŋ, i kana kuulandi jee. Lonnaalu ye jamaalu fo, Imaamul Qurtubi diyaamuta ɲiŋ aayoo to aniŋ moo jamaalu, waatoo te jee nte wolu bee kafu la ɲoo ma, kaatu ŋa wo ke fiɲiŋ fo. Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam, niŋ i naata fanaŋ na sunnoo to, i be a tara la ko a ye moolu suusundi wo tiliŋolu la aniŋ wo teema kundankoyaa. I kana ke kufantoo ti, i kana ke lanna tambi moo ti, i kana ke wo ti. I kana jii duuma fanaŋ. Bari musilimoo ɲanta tara la teema. Ɲanta tara la teema. Wo le na Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam, luŋ doo a dunta misiroo kono. A ye a tara misiroo la ɲiŋ, ka a fo ɲaadii, piilaa, teema. A ye a tara moo doo ye juloo sika jee, i ye juloo le siti jee. Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam kawakuyaata wo la. A ko i ye muŋ ne mu ɲiŋ juloo ti? I ko a ye ɲiŋ juloo mu i la musoolu la, wo le ye ɲiŋ juloo siti jaŋ. Niŋ a ye Ala batoo ke, niŋ a be Ala batoo la, a ka wo le ke, puru niŋ a bataata, juloo ye a fenke doroŋ, i si a je ko a si Ala batoo ke noo. Kiilaa la saahiboolu, i ka batoo ke, a la musoolu fanaŋ ka batoo baake. I buka i deyi le, i maŋ ke jiidiŋo ti. N se wo fanaŋ fo janniŋ n ka tambi. Moo maŋ ɲaŋ na ke la jiidiŋo ti. Ite tumoolu bulu, biriŋ suusuwo fo i ye faa, i be yori yori la moolu buloo. N kotoo maŋ ɲiŋ ke n na, n faa maŋ ɲiŋ ke n na, n fandiŋ maŋ ɲiŋ ke n na, n na buloo de maŋ beteyaa, ite daa yele, ite maŋ beteyaa. Ite le maŋ beteyaa. Moo buka ke wo ti, moo ka loo biriŋ i be faliŋ na, i niŋ i la sobeyaa ye, i niŋ i la haame maa ye wuli, i kana soŋ moolu ka i duni. Bari ite ye hamoo ke ɲiŋ ti i ye moolu duni. Wo fanaŋ si ke n na kuwo. Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam la nomoɲoo le ɲiŋ. Bari ntolu be suulariŋ meŋ na, biriŋ a ye wo ke, Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam ye, Kiilaa ko i ye ko, niŋ ali moo be sali la, a ye sali, a ye meŋ noo. N ka kumoo le sutiyaa. A be baloo be firindi waatoo, a ye sali. Niŋ a bataata, a ye sii. Maanaa julu sitoo ɲiŋ, ka wo bula i kaŋo la, puru ka a fo niŋ siinoo ye i muta, Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam ye a je ko wo mu landa tamboo. Wo le ye a tinna a ko niŋ ali doolu kiliŋ be sali la, a ye sali. Niŋ a baloo be firindi, wuli ye loo ye sali. Niŋ i korita sii, bari kana i faŋ bula kuu la meŋ maŋ soto. Wo ɲoŋ be a tara la Kiilaa la sunnoo kono sallallahu alayhi wa sallam, kendiŋ doo fanaŋ be jee, wo fanaŋ taata loo tiloo la, ka a sutiyaandi le, ka hadiisoo kulu. Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam ye ɲininkaaroo ke ɲiŋ ma, a ko ɲiŋ, i ko a ye ko ɲiŋ, a ye ate tawoo le taa ko, ate, a toŋ ne, ate diyaamu la, ate loo la dibeŋo. Kiilaa ko a ye a fo a ye ko, a ye sii. A ye a la suŋo fanaŋ timmandi. I ɲanta miŋ na le, niŋ mindoo ye i muta, niŋ sunte waatoo ti, i ye i la suŋo tee, wo le mu diinoo. Bari ka tusundi, ka tusundi. A ko a ye wo daati jee. Fanaŋ fulanjaŋo jumaa le ko ite ye kula, Ala batoo le ɲiŋ, ite taa loo tiloo. Aduŋ sumayaa be jee. Taa loo dibeŋo la, i be beetoo meŋ ke noo la, a tondi sumayaa, dibeŋo, tiloo, i si a ke noo la dibeŋo. Wo le ye a tinna kendiŋo la kuwo diyaata n ɲaa, a buka lafi wo la de, i ye a loŋ ntolu be jaŋ, n taa baa, fanseŋ taa. Cheikhna biriŋ, a tondi Umawi noolu la, Abbasi noolu naata. Abu Nuwasi ye wo siifaa le ke, i ye a loŋ mennu tambita nuŋ to, i ye landa tamboo ke, wolu maŋ ke wasati noo. Itolu tuta moolu sitindi la kuu kiliŋ dammaa le bala, ka a fo ko niŋ i be i la donkiloolu laŋ na, bari ŋa a fo donkiloo. Niŋ i be i la donkiloo laa la, fo i ye musu jamuwo ke i ye feŋ. Biriŋ ate naata a ko i ye ko, kulli man yabki ala rasmin daras, ma darra law kana jalas. Muŋ na kumboo to, kumboo aniŋ siitoo kumboo, fo i benta kumboo. Woto saayiŋ ɲiŋ fanaŋ be kiliŋ. Moo musilimeyaa maŋ ke landa tambi diinoo ti, ko n lafita a fo la ɲaamiŋ sallallahu alayhi wa sallam. Mennu naata Kiilaa la buŋo kono sallallahu alayhi wa sallam, ka Kiilaa la musoolu ɲininkaa Kiilaa la Ala batoo. I ye i faŋ sasi feŋolu meŋ na, Ala batu kuu kendoolu le. Bari i ye landa tamboo le sumaŋ jee, Kiilaa kuntuta niŋ landa tamboo ti. Nte te musoo futuu la. Nte te domoroo ke la koteŋ. Nte wo be tu la sali la. Jumaa le ye i bula? Kiilaa sallallahu alayhi wasallam kuntuta i niŋ wo ɲaa. Usman ibn Maz'un, biriŋ a taata Ala batoo kamma, ate ye a je ko ate maŋ futuwo, ate wo ke la, Kiilaa sallallahu alayhi wasallam saayiboo le ko niŋ a tara Kiilaa duɲata i ye nuŋ, ntelu nuŋ bee be n faŋ seneyaa la. Because lanna tamboo le. Lanna tamboo le, moo kendoo meŋ jaatoo yeloo be bori la jee, a sulata le ka futuu. Muna nte be faŋ bala futuu? Lanna tamboo le. Kiilaa karata moolu niŋ lanna tamboo siifaa tumoo le. Ala batoo le baŋ, mooyaa le baŋ, i la mammaŋo le baŋ, a feŋ wo feŋ. Kiilaa sallallahu alayhi wasallam karata moolu niŋ a bee le ɲaa. Woto niŋ i muruta Kiilaa la sundoo kono, i be a tara la le. Ala yaamaruloo, a maŋ ke ka kuntu fanaŋ, Ala yaamaruloo be wo le kono. Kiilaa ko moolu ye ko ali diinoo, a ko diinoo mu diina soneyaariŋ baa le ti. Moo buka a kontindi, i ye a ke moolu ye ɲooboriŋo ti fo i si ite fantaŋ kali jara. Fo ite si finti sansaŋ kono. Niŋ ite diinoo koleyaa, niŋ i ye a kontindi fo i be i niŋ jinoo bo, ite buka naa a ke noo. Ite buka naa a ke noo, nuŋ a ka i toora. Wo le ye a tinna Sa'id bun Abi Waqqas lem fo jumaa lem, meŋ ye a loŋ ko a ka suŋo ke baake, a naata Kiilaa nooma sallallahu alayhi wasallam, a lafita suŋo siyaandi, Kiilaa ko a ye ko a domaŋ noo. A maŋ soŋ, bari biriŋ a keebaayaata, a ko niŋ ŋa a loŋ nuŋ, Kiilaa ye yaamaruloo meŋ fo n ye ŋa soŋ. Anduŋ suŋo beteyaata fo a maŋ beteyaa? Kiilaa ko saayiboo ye ko, alayka bis-sawm fa innahu la adla lahu. A ko a ye a maŋ fulaŋ soto. Bari wo ɲaa wo ɲaa, a ko n ye ko a domaŋ domaŋ. Kana lanna tamboo ke luŋ wo luŋ suŋo, luŋ wo luŋ suŋo, kana wo. A domaŋ domaŋ, niŋ i ye bii, niŋ i te a ke noo la. Teneŋolu suŋo aniŋ feŋ. A ko a ye n te wo noo la, a ko a ye bii suŋ sooma. A labanta, a ko a ye n te be a suŋ na la, a ye a bula jee. Bari biriŋ a taata a keebaa, a ko Kiilaa ye meŋ fo n ye niŋ ŋa a loŋ noo. Kaatu a maŋ a noo. A maŋ a noo. Woto Kiilaa karata moolu niŋ lanna tamboo siifaa muumewo bee. A karata moolu niŋ wo muumewo bee le teema. Puru ɲiŋ kamma n kana lanna tamboo. Hani Kuraana karaŋ, Kiilaa sallallahu alayhi wasallam ko, a ko ali Alkuraanoo karaŋ, bari ali kana lanna tambi. Wala taghlu fihi. Iqra'ul Qur'ana wala taghlu fihi. Wo meŋ mu Alkuraana karaŋ. Hani wo ali kana lanna tamboo ke. Anduŋ Alkuraana karaŋ baraajoo be jee faati jee. Baraaji baa be jee, bari a ko i kana lanna tamboo ke. Ntolu sulata wo la, a ko i kana lanna tamboo ke. Wolu bee mu hadiisoo le ti, Kiilaa ye meŋ sama naŋ sallallahu alayhi wa sallam. Woto wo bee ka meŋ yitandi, wo le mu ɲiŋ ti ko, diinoo meŋ naata n kaŋ ka bo musilimeyaa to, wo ye ntolu fatandi lanna tamboo la. Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam maŋ naŋ daŋ jee lanna tamboo to, a ye tontondiroo ke. Luŋ doo Kiilaa ko sallallahu alayhi wa sallam ko lanna tambilaalu halakita. Lanna tambilaalu halakita. Halakal mutanatti'una. Kiilaa ye a fo siiɲaa saba. A ko i halakita. I ye a loŋ halakoo mu kuu baa le, Alamaa ye m bee tanka halakoo. Ɲiŋ kamma la lanna tamboo ka masiiboo le. M be zaahira meŋ kono duniyaa kono jaŋ, kunuŋ aniŋ bii, fo saayiŋ, lanna tamboo le ye a saba. Lanna tamboo, niŋ moo ye hame kawuyoo soto, a lanna tamboo ye a maa, kufaŋo ye a maa, ate ka jutu feŋo bee le la, a ka moo bee le jini. A buka moo je ko, moo mu meŋ ti niŋ a maŋ ke, a ka a miira ate dammaa ka i laa laarayisoo le santo, moolu bee ka i laa jahannama. Wallahi. So mu problemoo le, a ka fanwaroo le saabu, a la masiiboo siyaata ko mina futa. Kiilaa ko sallallahu alayhi wa sallam, baaroolu bee fisamantoo, wo le meŋ ye a loŋ ko, i laata meŋ kaŋ hani a dooyaata, i duumata meŋ kaŋ hani a ye a tara a dooyaata. Woto, ɲinnu bee mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko, a ka n karandi meŋ na, wo le mu diinoo, a mu diinoo le ti meŋ ye a loŋ ko a ye moolu suusundi meŋ na, wo le mu lanna tamboo. Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam la saahiboo, meŋ mu Salman ti aniŋ Abi Darda, i la kibaaroo m bee le ye a karaŋ, biriŋ a futata Kiilaa ma sallallahu alayhi wa sallam. Kiilaa ye meŋ fo, a sonta Salman na kuwolu, a ko n ye ko, inna li ahlika alayka haqqa, wa inna li nafsika alayka haqqa. A ka meŋ yitandi a la, wo le mu ɲiŋ ti ko, fo i ye i la waatoo talaa a ye balance. I la baluwo ɲanta balance la. I la baluwo i maŋ ɲaŋ na a bee dii la kuu kiliŋ na. I ye tu karakara la wo nooma, i be bataa la le, i te a noo la. Fo i si niyoo fanaŋ taa, i ye kuwolu talaa teema. I si a je niyoo fanaŋ si rest. Waatoo doolu i ye i la hakoo le dii la. Waatoo doolu i la dimbaayaa. Waatoo doolu i niŋ i la friend. Waatoo doolu i ye siinoo. Waatoo doolu i ye sali. Waatoo doolu i ye suŋ. Ala ye kuwolu dadaa wo le ɲaa. Bari niŋ ite tuta kuu kiliŋ bala, niŋ a meeta i buka naa. Niŋ a meeta i buka naa. I maŋ a je tarbawiinoolu ye wo le landi ali ye karammoolu la. Niŋ ali ye lookuŋo karaŋ, i ye tili 2 bula ali ye, puru ali ye taa i miiji. Niŋ ali ye karaŋ taa fo montoroo waati danta, i ye ali bula puru ali ye taa domoroolu, doolu ye taa bisikitoo domo, doolu ye taa podiŋ podiŋ. Niŋ ali muruta doo, i si a je ali la nasaatoo ye muta. Kaatu muŋ ne, niŋ i ye ali tu dinkiraa kiliŋ, ali be fitii la. Ali niyoolu be toora la, ali te naa kuwolu tentendi noo. Woto Isilaamoo maŋ lafi ɲiŋ landa tambi kuwolu la, almuhim. Diinoo, ko ŋa a fo ɲaameŋ, Ka teema kundankayaa kuwolu to, ka landa tamboo tu jee, wo le sutiyaata Ala ɲaasilaŋo. Wo le sutiyaata Ala ɲaasilaŋo. Ko ŋa a fo ɲaameŋ ko Kiilaa sallallaahu alayhi wa sallam, biriŋ wo moolu ye i faŋ sasi Ala batoo la, Kiilaa ko i ye ko nte le silanta ali ti Ala. A ye meŋ fo i ye, wo le mu nte le silanta ali ti Ala. Bari nte ka ŋa musoolu soto le, n ka i futuu. N ka suŋ ne, n ka miŋ, n ka sali, n ka n fooɲandi, n ka siima. Woto Ala ɲaasilaŋo, meŋ sutiyaata a la, wo le mu teema kundaŋ. Landa tamboo sutiyaata meŋ na, wo le mu Ala sookoo ti. Ala sookoo. Kaatu a bi naa i bula la mennu la, wolu bi naa ɲaato, inshallah, n si naa wolu taa ŋa i fo. Landa tamboo, a ka meŋ samba naŋ, a semboo warata baake. Wo le na bii walaa bi naa denna meŋ na. Teema kundankayaa, ŋa a loŋ ko woto diinoo mu diina teema kundankayaa. I la saloo teema kundankayaa, i la Alkuraanoo teema kundankayaa. Hani dookuwo meŋ i be a ke la teema kundankayaa, i niŋ i la dimbaalu teema kundankayaa, i niŋ moolu la mooyaa teema kundankayaa. Feŋ wo feŋ i be a ke la teema kundankayaa. Hani i la infaaqoo, a ko i ye teema kundankayaa. I la jaloo teema kundankayaa. I la maŋmaŋ wo maŋmaŋ teema kundankayaa, wo le mu kayiroo. Kiilaa ye wo le yaamari, Alkuraanoo fanaŋ ye wo le. Amma zaahira meŋ ka naa diyaamu a la, wo le mu tatarruf. Ka tara dandaŋo. Ka tara moolu ye banta. Ka tara sansaŋo dandaŋo. Ka tara misilimeyaa dandaŋo le, i be tiɲaaroo la doroŋ. I be ŋunuŋunu la doroŋ. Aniŋ meŋ muruta, wo le mu naafikiyaa. Tatarrufoo niŋ i ye a jiibee, a la content aniŋ naafikiyaa le muruta. A maŋ feeyaa al-mutatarrifun, mennu ye a loŋ ko itolu le mu khawarijoolu ti. I ye tara teema. Niŋ a duuta i ka muwaajaha ke le. Niŋ a duuta i ka muwaajaha. Bari zaahiran le mennu ye a loŋ ko i meeta duniyaa kono le. Ali ye a kalamuta, biriŋ Kiilaa la waatoo le, sallallaahu alayhi wa sallam, ɲiŋ domandiŋolu be finti. Doo ye Kiilaa attaque le, sallallaahu alayhi wa sallam. Ŋa a miira m bee ye wo kalamuta. Kiilaa sallallaahu alayhi wa sallam be talaaroo la, doo ye a attaque. A ko a ye ko tiliŋ. Ite maŋ tiliŋ. A ye a attaque. Woto i be keriŋ ne, mennu ye a loŋ ko lanna tamboo ka ke i bulu. I ka lanna tambi kuwolu ke, a maŋ dati bii, bari a datita le biriŋ Kiilaa la waatoo le, sallallaahu alayhi wa sallam. Bari a naafikiyaa meseŋolu, wolu meeta le, janniŋ i be a fo la ko waati doo fanaŋ ka sii, biriŋ diinoo la foloo waatoo, Kiilaa be duŋ na Madina, naafikoolu ye wo start le, ka wo tatarruf maaɲaa le, ka moolu fatandi, ka moolu divide, ka kuma moolu la kuwo to, ka isha'aatoolu janjandi moolu la kuwolu to. Kiilaa sallallaahu alayhi wa sallam naa la moolu la kuwo to, ka kafoo janjandi, ka i fara, ka doolu warandi, ka doolu jindi, wo mu i la dookuwo. Komi bee be a je kaŋ duniyaa kono bii ɲaamiŋ. Komi bee be a je kaŋ duniyaa kono bii ɲaamiŋ. Woto, feŋ ne meŋ ye a loŋ ko, lonnaalu ye meŋ fo rahimahullah ko Kiilaa sallallaahu alayhi wa sallam ka kafoolu too fo ka a fo ɲiŋ. M maŋ wo tara a la sunnoo kono, bari kafoolu be jee le, meŋ mu kaawa kuwo ti, ɲiŋ kafoo meŋ ye a loŋ ko i ka a fo al-mutatarrifun, al-khawarij, a ye wolu la kuwo coodi. A la annabiyomoo-yaa to, wo ye a tara i maŋ finti noo foloo. I maŋ finti noo foloo. Saayiboolu naata wolu je le, biriŋ i baluuta. Biriŋ i baluuta. Biriŋ i baluuta i naata wolu. Woto, kuu le meŋ ye a loŋ ko a naata. Tatarruf, wo le mu landa tamboo diinoo kono, kufaŋo diinoo kono, kuuɲaa lombaliyaa diinoo kono, kuuɲaa lombaliyaa diinoo kono. I ye a loŋ moo ye feŋ doo tanka, a maŋ wo kuwo ɲaa loŋ. Nto wo problemoolu be keriŋ, i ye feŋ doo tanka, tankaroo la, tankaroo beteyaata le, diinoo fo ye a tanka, n na ɲiŋ londoo, tankaroo be jee. Isilaamoo la londoo, tankaroo be jee. A la juzu kabiiri i si a tanka. Bari problemoo be jee, meŋ tanka, fo i ye wo ɲaa loŋ ne. Niŋ i maŋ a ɲaa loŋ, a ka ke baramoo le ti. Niŋ i ye a tanka, ite maŋ a ɲaa loŋ. I ye a loŋ, i ye a ke kuŋo kono, i maŋ a ɲaa loŋ, i be barama loŋ. Bii wo mu n na problème baa le. Wo ye tatarrufoo saabu le. Comme niŋ futata a la asbaabu. Moolu ye feŋ jamaa ke i la kuŋolu to, bari i be a dii la ɲaadii le, i be a fintindi la ɲaadii le, i maŋ wo loŋ. Comme ça, moo meŋ ye a loŋ ko i ye sarde combat luŋ a, ate naŋ bula motoo faŋo kono, i ye taa londi sarde ba combat kono, i ye kidi kesoo ke wo. I maŋ a fo a ye. Ate be kufandiŋ to, a taata dinkiraa maa, niŋ wo ye wo maa, ate ka moolu faa le, a ye a fanfaa. Wo moo faalaa siifaalu be n na society kono. I be i faŋ faa kaŋ, i be society fanaŋ faa kaŋ. Landa tamboo kamma, aniŋ kuwolu ɲaalombaliyaa kamma. bee ka soto. Keno a be lafiriŋ kayiroo, bari hame kawuyoo le be a to. A be lafiriŋ kayiroo le, bari kufaŋo le be a to daa. A be lafiriŋ kayiroo le, bari ate maŋ kuwolu ɲaa loŋ. Ɲinnu bee mu tatarrufoolu le ti, mennu ye a loŋ ko be naa. Ko ŋa a fo ɲaameŋ, a maŋ ke bii kuu ti, bari a meeta society kono le. Taarikoo kono niŋ i muruta jee, i be a tara la ko a be jee. Biriŋ Ali bin Abi Talib aniŋ Muawiya la kuwo to, niŋ waatoo le a keta kuu ti meŋ ye a loŋ ko a semboo warata, a fintita. Bari kuu le meŋ ye a loŋ ko a la noolu, waraŋ a la ŋunuŋunoolu, waraŋ a la sinfaaɲaalu, wolu meeta. Bari a la fintoo wara maa, fo a ye feeɲ, fo moo ye a suutee, a keta wo waatoo. Niŋ n ko tatarruf diini, n ka meŋ suutee i ye wo le mu, moo ye kiiliyaa, a ye kiiliyaa, a ye fatanfansoo soto a sondomoo kono. Feŋ ye, waraŋ jamaa ye, waraŋ moo ye, waraŋ kundaa ye. Wo ka soto. Moo ye tara jee bii, ate ye a muta ko moo maŋ londoo soto fo Coca-Cola. Mara ŋa a fo. Moo maŋ londoo soto duniyaa kono fo Coca-Cola. Moo buka tooɲaa fo fo Coca-Cola. Bari Mirinda wo buka tooɲaa fo. Best fanaŋ buka tooɲaa fo. Waraŋ Best kundaa, wolu le ka tooɲaa fo, tooɲaa bee be wo dammaa to. A jarata ate faa wolu la kuwo la. A jarata a ye baadee ali la kuwo la. Hani tooɲaa naata ate maŋ wo je koteŋ. Baawo Best kundaa dammaa le diyaata. Wo fanaŋ ka a saabu. I be, tuma doo moolu ka tara dendiŋ moo le la. Tuma doo alihaaloo le ka moo doolu samba. Tuma doo kundaa ka moo doolu samba. A ka a tinna ɲiŋ kufaŋolu, aniŋ ɲiŋ tatarrufoolu, aniŋ guluwo, a ka duŋ i la kuwo. Ala maa le ma. Anduŋ ɲiŋ zahira be n na bankoo fanaŋ kaŋ. Ntolu ka diyaamu meŋ na, a be n na bankoo le kaŋ, n ka diyaamu wo le la, a be n na bankoo le kaŋ. Ɲiŋ zahira be, moo doolu be jee, wolu mu mutatarrifoolu le ti, wolu ka moo kufantoolu le mu, lanna tambi moolu le mu. I maŋ kuwolu ɲaa loŋ, hame kawuyoo le be a la, kaatu muŋ ne mu, wolu be sitiriŋ keemoo le baa, bari ŋa a fo, pour a faamu. Wolu be sitiriŋ baa keemoo. Itolu ye a mira wo le mu annabiyomoo ti. Itolu ye a mira faŋo wo le niŋ Rabbil Alamina ka diyaamu. Wo dammaa le ka tooɲaa fo noo Gambia jaŋ. Moo doo la miiroo maŋ ɲaŋ na oppose. Ate dammaa le ka kitaabu kuloo je. Niŋ ate ye kitaabu kuloo karaŋ, ate dammaa le ka a fahaamu. Bari moo doo be jee wo la, moo woo moo ye a fahaamu kotenke. Niŋ i niŋ keemoo faati faranta, ite buka a fahaamu. Aduŋ niŋ ite ye a karaŋ, i ɲaa kuloo maŋ diyaa, ite buka a je de. Ate dammaa le ka a je. Aduŋ ate dammaa la miiroo ka kuwolu analyse noo, i be laa wo dammaa. Niŋ a bota wo to, itolu maŋ moo doo taa. Moo doolu be jee wolu, Talinding Kunjaŋ maŋ meŋ fo, tooɲaa wo maŋ ke tooɲaa ti Gambia kono. Talinding Kunjaŋ maŋ a fo, Talinding Kunjaŋ ustaasoo maŋ a fo, wo kuwo mu faniyaa le. Wolu la ustaasoolu ka nusuusoolu fahaamu. Wolu le ka nusuusoolu jindi noo a jindi ɲaa. Wolu le ka a tahlil. Wolu le sunnoo fahaamu. Wolu le kuwolu bee fahaamu. N ka misaaloo fo, ŋa a bee ŋa a woyi. Ŋa a bee koteŋ faŋo la, saayiŋ moo taa bala a kaŋ walla be karaŋ. Ŋa a bee ɲaa. So ɲiŋ problème le, ɲiŋ be keeriŋ, ɲiŋ be keeriŋ. Woto, wo mu tatarrufoo le, wo mu lanna tamboo le ti. Wo mu lanna tamboo. Wo mu feŋo le ti meŋ ye a loŋ ko a haraamuta. Lanna tamboo haraamuta. Wasatiya, ŋa wo fo ɲaameŋ, wo daake ɲaameŋ, ka tema kundankayaa, ka lanna tamboo ke diinoo kono kuu haraamu le. Haraamuta. A maŋ beteyaa. A maŋ beteyaa. Fo kaŋo to baŋ, baaroo to baŋ, sitindiroo to baŋ. A keta feŋ wo feŋ, lanna tamboo maŋ beteyaa. Diinoo naata le a ye yaamari. Tumandoo, Ala ye a la fatandoo ma, a si a yitandi n na ko, muluntaɲooyaa le be jee n niŋ kaafiroolu teema. Tumandoo, a si a fo n ye ko, lanna tamboo ka moo samba halakoo le kaŋ. Lanna tamboo ka moo samba, a ka moo samba wo le kaŋ. Sariyaŋo lonnaalu fanaŋ, fuqahaolu, wolu fanaŋ bee, i kambenta le ka a je ko, lanna tamboo siifaa siifaa a bee le haraamu. Niŋ i muruta Alkuraanoo kaŋ, Alkuraanoo ye a saatee. Ala ye a fo Alkuraanoo to, a ko atolu kitaabu dunkewolu wo, ali kana lanna tamboo ke ali la diinoo to. Ali kana feŋ fo Ala to, Ala kaŋ, feŋ meŋ mu tooɲaa. يا أهل الكتاب لا تغلوا في دينكم ولا تقولوا على الله إلا الحق. Ali kana lanna tamboo. tamboo. Ali kana kufaŋ. Ali kana fantoorayaa dundi diinoo kono. Ali kana kuuɲaalombaliyaa londi diinoo kono. Ali kana hame kawuyawo dundi diinoo kono. Diinoo maŋ soŋ wo la. Ali teema kundankayaa. Ali kana feŋ fo niŋ a maŋ ke tooɲaa. Ali kana ali faŋ faasaa. Ali kana moo faasaa. Ali tooɲaa dammaa faasaa. Bari aniŋ teema kundankayaa, kaatu teema kundankayaa wo le fo. Hani kawandoo ɲanta ke la teema kundankoo le. Hani yaamaroo ɲanta ke la teema kundankoo le. Hani fatandiroo ɲanta ke la teema kundankoo le. Wo le mu zaahira ti meŋ ye a loŋ ko Kiilaa ye a samba naŋ ntolu ye. Ka kuu tu, ka kuu bula, ka kuwolu domaŋ domaŋ. Fo janniŋ i be futa la le sawo. A maŋ ke ko i maŋ lafi wo kuwo ye bondi, bari kuwolu ka ɲaasii. Aduŋ kuwolu ka karaŋ, kuwolu ka study le. I be waatoo meŋ to, aniŋ ite be jumaalu le, i niŋ jumaalu le be baluuriŋ, aniŋ baluwo be ɲaadii le, aniŋ muŋ ne ye baluwo muura, aniŋ baluwo ka taama ɲaameŋ, janniŋ i ka diyaamu i ɲanta ɲiŋ loŋ na le. A maŋ ke doroŋ ŋa feŋolu le tanka, n ko tankaroo beteyaata, moo kana a fo jaŋ a naata moo a dulaa, a ka a fo ko moolu la tankaroo na Quran, nte maŋ wo fo de. Tankaroo a tanka, niŋ i ye a loŋ i ye a tanka ko kumuriŋo. Bari i ɲanta a loŋ na ko tankaroo feŋolu le muumee, sako tullabil ilm. Ite ye meŋ tanka i ye a loŋ, diinoo to nusuusol, i ɲanta a loŋ na i be a jindi la waati. I ka a jindi jumaa le? I ka a jindi society jumaa le? Wo society la alhaaloolu be ɲaadii le? Bii niŋ ntolu maŋ wo loŋ ka diyaamu, n ka crisis le ke. Kunuŋ ntolu ka alifaalu meŋ maŋ karaŋ, wolu ye wo loŋ ne de. Kunuŋ ntolu ka alifaalu meŋ bii n be bula ke ne, n maŋ a fo ntolu de. Niŋ n ko alifaalu, n maŋ nte daa bulandi jee de. Alifaalu meŋ be siloo kaŋ. Comme ça, niŋ n si a fo, Cheikh Mohamed Lamine Cissé, aniŋ meŋ ye seeloo te, Cheikh Hata Bojang ɲolu, Cheikh Basir ɲolu, aniŋ wo Cheikh Jaaju Sii ɲolu. Kunuŋ wolu maŋ a je wo ɲaa. Ntolu be meŋ na wo ɲaa. I ɲanta a loŋ ne ite niŋ jumaa le be baluu. Wolu ye wo loŋ ne i be ke la ɲaa. N be misaaloo fo la ali ye i la teema kundankayaa, meŋ ye ɲiŋ kafoo sii, aniŋ ntolu ka kafu doo. Pour ali si kafu, ali ye ali hakkiloo. Kunuŋ, n na keebaalu ka meŋ fo n ye niŋ n be yaayoo. I ko seekoo ka taa le boosoo koto, a ye kendiŋ doo tara doroŋ. Wo ye a la feŋ muta. Jalika fadlullahi yu'tihi man yasha, wallahu zul fadlil azim. A ka moo, muŋ ne mu taa wo. Musilimoo diŋo be tiɲaa la jaŋ, ite be sii jaŋ. A ye muta, a ye tamba saare, sanji 2 ite ka wo ke wo. Ite be karandiroo. Wo karambuŋ le, ali ka taa mu'tamaroo la karambuŋ meŋ na, wo ustaasi siifaalu le ye a ye. Wo le ye a tinna bii alitolu ye university soto. Wo le ye a tinna bii alitolu ye university soto. Ali ye a faamu? Wo le ye a tinna ali ye a soto. N be misaaloo fo la ali ye, n bi naa talindi waatoo meŋ. Ntolu niŋ moo jamaa, niŋ safoolu le naata jamaa. Moo noo naa kuntumba. I la diyaamoo la kuntumba, i la wasatiya, aniŋ i la i'tidaaloo, aniŋ i la hikma, i ye society loŋ, wo waatoo, wo tumoo le ye a jibi. Billahi, wo tumoo i buka fo, i niŋ wolu le ye a loŋ. I niŋ taaliboolu le ye a loŋ. I niŋ karantaatiyolu le ye a loŋ. I niŋ mooroolu le ye a loŋ. Ustaasolu bee ka jiyaa daameŋ to, santoo to muumee wo karambuŋ 100 niŋ feŋ, i bee ka jiyaa moori kundaa le aniŋ taalibe kundaa, i buka jiyaa alikaali. Wolu le ka naa mu'tamaroo le talindi, i ye ustaasolu tomboŋ, i ye a fo jolu be ke la ɲaadii le, karambuŋo be taama la ɲaameŋ, fo saayiŋ, fo 1992 maafaŋ. Fo 19, no, a tambita 1990, 95, nte be faamu. Fo 95. Bari hani 95 nte de, 2002. I la meeting labaŋo keta nte ɲaa la, wala itolu le naata i ye a tahdid, biriŋ Amaana naata, a ye exam kiliŋo samba naŋ, itolu bee benta ka a yitandi ko itolu la karambuŋo i lafita le exam samba. Wo le mu ntolu niŋ i labeŋ. I ye dawroo ke feŋ na dawroo. Moo le be haaji la woto moo, niŋ a maŋ ke hikma ti, wolu bota naŋ Saudi, i ye feŋo bee karaŋ, alitolu ka feŋ wo feŋ fo bii, wolu le ye a loŋ. Bari i naata le i ye hakkiloo, i ye a loŋ ko bankoo la waatoo be ɲaamiŋ. Aduŋ itolu be lafiriŋ kuu la le, i be lafiriŋ bii ɲiŋ kafoo le soto. Alitolu la ɲiŋ kafoo siyaata karambuŋ 10 to. Bari i lafita ɲiŋ ne soto, i ye dee. Itolu be lafiriŋ meŋ na, i ye wo, wo le mu dindiŋolu ye naa karambuŋo to i ye karaŋ. Sooma dindiŋolu be a loŋ ne wolu be meŋ ke. Bari itolu niŋ wo ye tu fatara ɲoo la, i la safoo kuntu, i la wo kaatumoo fara, i la fenkoo fara, wolu ye ustaasoo bee bayi, i te soŋ na karambuŋ ye yele i la saatewo to, sako i diŋ si karaŋ jee, karambuŋo be soto la. Woto tankaroo damu. Tatarufoo ka tiɲaaroo le. Ntolu la ɲiŋ tatarufoo, wolu ye meŋ loŋ, ntolu be wo le tiɲaa. Ali la ɲiŋ tatarufoo meŋ be a kaŋ, ɲiŋ landa tamboo niŋ kufantooyaa meŋ be keeriŋ, aniŋ kuuloŋ, ali seeka, kuuɲaalombaliyaa meŋ be keeriŋ bankoo kaŋ, a ye tiɲaaroo le ke bari a maŋ dedaa. Nte le ka a fo de. Ntolu la baa de, nte baanaŋo Jais. I ye a moyi? Moolu meŋ fanaŋ ka a la a fo i ye ko, niŋ i ye a fo i ɲaa, a fo i ye, n ka a buka de, a ko Jais, i ye a je. Ala. Yaa, ala. I ye a loŋ ntolu te jee. Moo meŋ be i la diina to, muna i ye a loŋ. I ye a loŋ niŋ i ye wo baara i kasinte kodi. Ntolu te jee saayiŋ. Ntolu te diinoo to kodi. Saayiŋ wo taa daata. A bi naa keefeeri. Keefeeri la kuwo niŋ i ye wo baara, i ye a loŋ kuwo. Wallahi. Ali ye a faamu, woto ɲiŋ tatarrufoo ka a ke diinoo to, a maŋ beteyaa, Ala ye a yaamari koŋ a bulu. Ala ye a fo Alkuraana aayoo to fanaŋ, ko alitolu kitaabu dunkewolu, ali kana landa tamboo kaŋ diinoo to. A maŋ laa tara laariŋ tooɲaa kaŋ. Wala ka feŋ ke jee, meŋ maŋ tara jee, ka a ke keɲaa la, ka a fo fooɲaa la, ka a jindi jindiɲaa la, ka a maaɲaa ke maaɲaa la. Meŋ maŋ soto, meŋ maŋ ke kasitoo ti, kana wo ke. Ali kana faniyaa laa Ala kaŋ, subhanahu wa ta'ala. Ali kana faniyaa laa. Wo ka meŋ yitandi i ye a faamu, tatarrufoo, faniyaa ka tara a kono. Tatarrufoo la jooraŋ baa, faniyaa be wo le kono. Wo le ye a tinna Ala ko subhanahu wa ta'ala, ولا تقولوا على الله إلا الحق. إلا الحق. Woto, dulaa doo a ko, biriŋ a ye wo fo, a ye wo fo, a ko, ولا تتبع أهواء قوم قد ضلوا من قبل. Ali kana bula moo. Woto i ye a faamu tatarrufoo, filibanteyaa be a kono, kufantooyaa be a kono, ɲinnu bee be a kono. Niŋ i naata hadiisoo to, ŋa wo fo jaŋ, kiilaa ko sallallahu alayhi wa sallam, moolu meŋ ye landa tamboo ke halakita, هلك المتنطعون. Halaki. Kiilaa ko sallallahu alayhi wa sallam. Wo le mennu ye a loŋ ko i buka teema kundankayaa, waatoo waati i be landa tamboo. Woto ɲiŋ mu feŋ ne. Landa tamboo, a kana sitindoo. Tatarrufoo, a ka ke fil aqida. Moo doolu be jee, i si moo doolu warandi. Moo kendoolu le, bari itolu ye i tambindi i noo to. Ko ŋa a fo ɲaameŋ, itolu ye a je ko wolu le ka i la laaree soto. Bari moo doolu wolu maŋ ke feŋ ti. Wo ka ke. Wo ye moo doolu bula jalaŋo kono, tatarrufoo ka moo doolu bula jalaŋ batoo la. Meŋ ka jalaŋ batoo, tatarrufoo le bula. I ye i deŋ moolu le la, i ye landa tamboo ke i la kuwo to, fo i bulata jalaŋ batoo. Tatarrufoo kaŋ. Woto tatarrufoo dangerous, a ka moo bula shirkoo kono. A ka a tinna i ye ke mushrik. A maŋ ke niŋ i ko mushrik mennu tambita, hani n na ɲiŋ bankoolu kaŋ, moolu be jee mennu ye a loŋ ko tatarrufoo ye i dundi shirkoo kono, fo a be i dundi. I ka bula kaburoolu nooma, i ka bula moolu nooma, hani moolu la asaaroolu be i nooma. Tatarrufoo le, niŋ wonte moo meŋ be baluuriŋ, janniŋ i ka ite la kodoo dii furewo la, i te a dii la wo la. Hani jaloo faŋo ka a kawakuyaata. A ko ɲinaŋ niŋ n ɲaa ye kuubaa kende kodoo, i ka taa dii furewo. I ye a loŋ, wo mu landa tamboo le. Wo mu landa tamboo. Tatarrufoo ka ke fil ibada. Tatarrufoo ka ke fil ibada. Meŋ ye a loŋ ko a ka landa tamboo ke, ko ŋa sahaabalu meŋ fo, mennu naata kiilaa la buŋo kono, sallallahu alayhi wa sallam. Aniŋ Zainab, biriŋ a lafita ka juloo ke misiroo kono. Saloo mu kuu baa le ti, naafiloo mu kuu baa le ti. Ala ye a fo Quraanoo kono, dinkiraa jamaa ye moolu suusuta a kaŋ. Bari wo ɲaa wo ɲaa, landa tambimaa. Fo i ye i faŋ dundi feŋ ne, i bala jaatoo te meŋ na. Suŋo fo i bala jaatoo te meŋ na. Sadaakoo i bala jaatoo te meŋ na. Wo mu tatarrufoo le ti. Isilaamoo maŋ lafi. Isilaamoo lafita i ye doo bondi, i ye doo muta. Hani kodoo niŋ i be a dii la, doo bondi bari doo tu jee. Niŋ i ye depensoo bondi, i fanaŋ ka, kana ke wo moo ti meŋ ye a loŋ ko a ka dimbayaa fili jee. Ate ka taa daawa la. Biriŋ musoo ye a domandiŋ, a ka a fo a ye ko, hani kiilaa la waatoo le, tumandoo i ko kiilaa ka sii le, salasata ashhur, a la musoo buka domoroo. Muŋ ne ye musoo dii ate la wo le? Mutanatti. Landa tamboo le wo ti. Moolu ye dimmusu foroo taa i ye a dii ite la, puru ɲiŋ kamma i ye a mara. Ite ka feŋ dii ka taa fo n ka taa daawa la, i ka wo fili jee aniŋ konkoo. I ka wo fo le, i ka a fo kiilaa sallallahu alayhi wa sallam, a ka sii a la buŋ kono le kari 3 a buka domoroo. Muŋ ne ye ite bula, ite le kiilaa. Landa tamboo fele, i maŋ a je hani woto a kana je. A kana fi suluk. Landa tamboo kana fi suluk. Moo doolu be jee, wolu la landa tamboo tambita hani misilimeyaa mutoo. I ye a loŋ feŋ doo be jee n ka a fo a ye zuhdu, zuhdu beteyaata. Wo le ye faŋ ka a ye duniyaa kuwolu bee kuyee, i ye a kaaɲandi, i ye i ɲaa tiliŋ Ala batoo la, i ye miira laakira, a beteyaata. Bari zuhdu doo be jee, wo mu zuhdu kazi. Zuhdu wuliyaa le. Fammuta wuliyaa le wo. Naa wo le. Wo le, wallahi, wo le. A maŋ ke, wo maŋ ke. I sinkenseŋo ka taa. Sinkenseŋo, ite niŋ sinkenseŋo le ka taa. Ite deni, kodoo be i bulu, ite deni ka ɲiŋ maa duŋ. Kodoo be i bulu, ite naafu ɲiŋ maa duŋ. Kodoo be i bulu, ite samati ɲiŋ maa duŋ. I si motoo saŋ naŋ, i ye tu taama dappeele siŋo la, fo i siŋo faŋo leseta domandiŋ. Niŋ i ye samatoo duŋ, siŋo, samatoo fatata. Wo mu landa tamboo le ti. Hani zuhdu, i si meŋ noo, niŋ i ko i ye a ke, i ka i faŋ muta ko, nte wo ke, nte wo ali kaari feŋ, kaari feŋ. Anduŋ i be lafiriŋ a la. Nifaakoo i kana labaŋ wo la. A maŋ soto. A ka labaŋ nifaakoo le. I kana tu taa dandaŋ la, ɲiŋ maŋ a ke kuu, a maŋ a ke kuu. i niyo taa la wo. Musilimoo ɲanta a ye futuu, niŋ a ye buŋ ɲimmaa soto a ye a loo, niŋ a maŋ buŋ ɲimmaa soto, a semboo ye meŋ soto a ye wo loo. Niŋ a ye seleŋ kaŋ feŋo soto a ye seleŋ, niŋ a maŋ soto a ye taama a siŋo la. Haa, problème te, niŋ i ye deni kaŋ betoo soto, ɲimmaa soto a duŋ, niŋ i maŋ a soto i ye meŋ soto a kaaɲante i ye a duŋ, i la ŋa boyi soto. I baloo ye seneyaa, musilimeyaa be lafiriŋ wo le la. I niŋ moolu la mooyaa to a beteyaata, ka a ke duŋ ŋatandiŋ doroŋ, ka a la soo. Kuu tu moolu ye, suluk, mooyaa to, a bee de a beteyaa, kuwo doo be jee ɲanta ke la, ite la hakoo mu wo ti, i ye a tu jee. I la wo tubaliyaa wo mu tatarufoo le ti. I ɲanta wo tu la jee. Kuwo doolu be jee, moo ka a tu jee. I ka wo tu jee alhaaloolu le kamma. I ka wo tu jee keeɲaa le kamma. I ka wo tu jee i niŋ moolu la baluuyaa. Ka wolu forcer by force ko i ye wo ke, wo ka tiɲaaroo le. Biriŋ buŋolu kono. Ntolu tatarufoo be keeɲaa, diinoo dammaa nte, hani n na buŋolu kono, n na futuu buŋolu kono, n dammaalu teema, n na kilaasoolu kono. Fi mutatarrifun. Mennu ye a loŋ ko landa tamboo doo, itolu ka duŋ ŋatandi feŋolu bala, niŋ i ye a fo ɲaa wo ɲaa, moo buka understand fo itolu dammaa. Moo buka feŋ understand, itolu dammaa le ka understand. I si i jidaa fo yawmal qiyama, i niŋ i be ɲoo la. Aaya kiliŋ na, itolu dammaa le ka understand. Hadis kiliŋ, i niŋ i si tula ɲoo la, itolu dammaa le ka understand. Moo bee sondoo sukita, fo itolu dammaa. Hada ish? Wo mu landa tamboo le. Alamaa Ala ye n maa. Ɲinnu bee mu kuu le ti a kana. Woto a kana fi suluk. I si moo je a ye futuwo tu jee, ko ŋa a fo ɲaameŋ, subu domoo tu jee, a ye deni ka ɲimmaalu tu jee, a ye laadulaa ɲimmaalu tu jee, kodi kuu betoolu tu jee, a ye ke moo siifaa doo ti. Bari wo ɲaa wo ɲaa a ka wo dendendi diinoo, wo mu tatarufoo le. Wo mu guluwo le, kaatu Isilaamoo meŋ to. A kana fanaŋ, hatta a kana fil akhlaq wal mashaa'ir, a kana wo. Moo doolu be jee ka landa tamboo ke kanoo la. I ka landa tamboo ke konnanteyaa la. Kodi, i ka landa tamboo ke, i ye feŋo koŋ, i ye a koŋ, fo a ye tambi. Meŋ ɲanta ke la, wo problemoo be ntolu bulu. Bii ntolu, m buka alhaaloo koŋ, n ka moolu le koŋ. Landa tamboo le. Niŋ a tara duniyaa bee ye wo ke, moo te tuubi la. Kiilaa naata a ye moolu tara i be kaafiriyaa kaŋ. Kaafiriyaa ye wo koŋ, bari jaatoo la a be wolu kanuŋ na ɲiŋ kamma la, a lafita wo le la Isilaamoo kaŋ. A maŋ lafi moo kiliŋ ye duŋ jahannama, wo le ye a tinna a ko nte misaaloo niŋ ali misaaloo ka munta le ko, moo meŋ ye dimbaa baa. Ɲiŋ kankulaa beeroolu niŋ firifirilaalu naata, a be a kata la, puru moo feŋ kana duŋ. A ko bari doolu ka noo le ka duŋ. Maana zalika, a lafita le moo bee duŋ Isilaamoo kono, i bee duŋ arijana. Kiilaa maŋ lafi moo ye jani. Bari a maŋ lafi moo ye jani. I lafita ɲanta kayiroo le kanu la moolu bee. Hatta ɲiŋ alikumaatoo meŋ be jaŋ, i ɲanta a kanu la le puru a ye duŋ musilimeyaa kono. A la kaafiriyaa i maŋ lafi wo la. Ɲiŋ aliyahudoo i maŋ lafi a la yahudiyaa la. Bari i lafita le ate jaatoo ye naa musilimeyaa kono. Wo le ye a tinna a ye moolu waliŋ i la kooridaalu kono, wolu niŋ ate le dunta musilimeyaa. A ye moolu waliŋ Mina, wolu be Ala batoolu meŋ na, wo maŋ ke musilimeyaa. I maŋ naa musilimeyaa la hijira, bari kiilaa ye waliŋ jee le, sallallahu alaihi wasallam. Wolu le keta sababoo ti, i ye laahidoolu siti, fo a la hijira, i ye a kuwolu topatoo, kiilaa taata Madina tenkuŋo. Wo de maŋ ke wo la. Woto ɲanta kuwo doolu ko. Ka feŋo doolu ke, wolu mu landa tamboo. Ka kuwo doolu bula, daajikoo kamma. I la bulabaliyaa, ka tu balandi wolu bala, ka a fo i te ke la, i te ke la, i te ke la, wolu mu landa tamboo. Kiilaa sallallahu alaihi wasallam a ko Ayisa ye ko, niŋ i la moolu maŋ ke kumu dunkutoolu ti misilimeyaa kono, tennuŋ Kaaba ŋa a tara ɲaameŋ, m be a bo la wo ɲaama le, ŋa a loo ko Annabilaahi Ibrahima ye a ke. A jiibee, a ye kuu tu kuu la, fo a maŋ kuu tu kuu la. Ntolu si wo ke noo bii? Ntolu ka wo ke noo? A ye kendiŋo meŋ je fi suluk muamala, a jiibee baŋ. Kiilaa ko sallallahu alaihi wasallam, kendiŋo biriŋ a ko, bi'sa akhul ashira, aw kama sabata anhu sallallahu alaihi wasallam. Biriŋ kendiŋo naata a ye a muamala, muamala jayyid. A la musoo fanaŋ faŋo le jaahata. A ye ɲiŋ fo a naata ɲiŋ fo. Ntolu si wo ke noo? Ntolu be ɲiŋ baŋo la, ntolu meŋ ka a fo ko qati'uhu. I naa kana diyaamu, kana salaa ko, kana jiibee faŋ, kana kontoŋ faŋ. I ka meŋ kontoŋ, aniŋ a moo kontoŋbaliyaa. Muŋ na a ye a kalamuta? Ɲiŋ moo daa fata baa le, ite daa bee yele jiŋ Gambia jaŋ. I ye feŋolu record. I ka wo kii Saudiya moo daa fata baa. A ye moo toora jaŋ ne, meŋ ye a loŋ ko a ye a daa mara a be Gambia jaŋ. A ye a toora le. Ali moolu te hakkiloo. Ɲiŋ ne mu hakkilintaŋyaa waramaa baa ti. Hakkilintaŋyaa bee danta ɲiŋ. Muhammad Ibrahima fele siiriŋ nte ɲaa. Suremi ye loŋ ne. Biriŋ i wulita luŋ meŋ, ite be i la karaŋo la, i faa be i la karaŋ mujoo la, i be i la daawandiŋo la, i be i la kuwolu la, mistakeolu be jee, n sonta, a bee be ɲaamiriŋ i bulu, non. Bari i be a kaŋ. Niŋ i ko meŋ maŋ beteyaa, i ye a faliŋ, meŋ doo be beteyaa muta, i be a kaŋ. Ite le ke la karaŋ mujoo. Bii niŋ Suremi ye ite toomoo, a ko ite mu kaafiroo, a ye i toora. Mahir ko ite buka Alkuraanoo karaŋ, a ye i toora. A ye i toora. Ya Cheikh, moolu te hakkiloolu taamandi. Bari n ka meŋ fo i ye, kuwolu lombaliyaa. aniŋ hame kawuyaa, aniŋ kufandooyaa, niŋ a dunta moolu jaatoo kono a ka tiɲaaroo ke. Wo mu seyitaani baa le ti, meŋ ye a loŋ ko a ye tullaabil ilmi maa. A ye ntolu taaliboolu maa. Ɲiŋ mu kuuraŋo le ti de, ali ye ali hakkiloo tu. Moo wo moo si hakkiloo tu. Kufaŋo, kuwolu ɲaalombaliyaa, aniŋ landa tamboo, aniŋ kufandooyaa, aniŋ hame kawuyaa. Niŋ i maŋ i faŋ programme, a ye i maa, hani niŋ i ye duniyaa londoo bee soto, i be tu la kiidooriŋ fayi. I te moo nafaa la. Anduŋ moo buka londoo ɲini wo kamma. Moo buka londoo ɲini wo kamma. Tumandoo doo si taa podi n ye jaŋ, a ye a fo n ye ko kiilaa sallallaahu alayhi wa sallam ko annabiyoolu moo bi naa le, moo te tara la a noo. I la hadafoo fanaŋ nte wo. I ye a loŋ i ka podi ɲaato. Janniŋ i bi taa podi la ɲaato, ŋa wo fanaŋ moyi le, ŋa a moyi. Hadiisoo le. Bari wo nte moo la hadafu. Kiilaa faŋo sallallaahu alayhi wa sallam, a ye wo loŋ ne, ate le ye a saata n ye. Bari wo ɲaa wo ɲaa i ye moolu kafu ɲoo ma le. Wo ɲaa wo ɲaa i ye moolu daawaa le. Wo ɲaa wo ɲaa i ye sufaraawolu bondi. Doolu kii Yaman, a ye doolu kii Madina, janniŋ ate faŋo ka taa, i faamu? Fo a maŋ a loŋ ko annabiyo moo be jee le, meŋ ye a loŋ ko moo kiliŋ, moo faŋo maŋ soŋ na bula la wo. Fo a maŋ a loŋ. Ayiwa, bari i ka kuwolu le ke a ɲaama. Tatarrufoo mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko a ye tara a ka naa fil akhlaq, daa jikoo la a ka naa jee, a ka naa jee alamaa le ma. Saayiŋ ŋa a loŋ ne muŋ ne mu tatarrufoo, wo le mu kufantooyaa, aniŋ landa tamboo, kuu ɲaalombaliyaa, aniŋ hame kawuyoo, ɲinnu bee daa be bula la. I ye m faamu, a be ɲaamiriŋ meŋ na, fanjewo aniŋ faŋ waroo, wo fanaŋ ka tara a kono. I buka moo tara a ye ke mutatarrif, fo a ye ke faŋ waroo. Faŋ waroo mu i la dendi ka foloo. Al mutatarrifun i la ziina, i ka finti meŋ, wo le mu faŋ waroo. Because faŋ waroo ka a tinna le i buka moo doo lamoyi noo. Faŋ waroo ka a tinna le i buka sisoo yele noo moo ye. Faŋ waroo ka a tinna ite niŋ moo buka hiwaaroo ke. المتطرف لا يحاور، لا يناقش، لا يستمع إلى غيره، ولا ينصاع لأحد، ولا يرضخ لأحد، ولا يركن إلى الخير أبدا. Wo bota i la kuwo to, wo te itolu la kaamu. Itolu mu moolu le ti انطوائيون، منعزلون عن المجتمع. I ka i tara wo le. Daiman i be wo le ɲaa, wo le ye a tinna حفنة من الشباب, i be a je la, i ka i tara le i ye i faŋ kafu saatee wo saatee, niŋ i be jee, niŋ i be kiyaa, i be a tara la mondiŋ maalu be i fayi. I ka tu hawu hawu la i faŋ ma jaŋ. Niŋ i be kombo la, i be a je حفنة من الناس be hawu hawu la i faŋ ma jaŋ. Itolu fanaŋ ka a miira mu moolu ti, wo ye a tara moolu be kaŋ. Wulundiŋ kumalaa ye suutoo, niŋ wuloolu be kuma la baŋ. Muŋ na moolu buka i la daa la tawo i la? A bula a ka moolu la siinoo tiɲaa. Wo le ye a tinna ali i bula i ye tu hawu hawu la. I be daa wo daa, maŋ tara moo la, buka moo too. Maŋ tara moo la, n ka ظاهر le address. Because wo le mu n na uslub. أنا أتعامل مع الظاهر. Moo faŋo la kuwo maŋ ke n na problem. Because a si ke noo n diŋo ye kaati, a si ke noo n diŋo ye wo zahira. Nte faŋo si bula noo a kono. A si ke noo nte faŋo ɲanta wo moo maa la sax. A si ke noo zahira meŋ ka a fo, nte faŋo ɲanta wo moo maa la. Fo, bari الحق هو الحق والذي لا يتغير. Wo mu sawabit le. Feŋo, idan ɲiŋ doolu wol mutagayyirat. Bari sawabitolu buka wo. Woto a maŋ ke fulaa le ka a fo, waraŋ fulaa le ka a fo. Waraŋ nte le ka a ke, n ka ɲiŋ meŋ fo mu zahira. Maŋ tara moo la, n be zahira le meŋ ye a loŋ ko a be n na bankoo kaŋ, a ka be duniyaa kono. A be tiɲaaroo le. Bari meŋ be a kono ko, kuu ɲaalombaliyaa le, kuluubaliyaa le, bari ŋa a fo saayiŋ. N maŋ lafi meŋ fo la, bari ŋa a fo kuluubaliyaa le. Tatarrufoo mu kuluubaliyaa. Tatarrufoo ye meŋ tiɲaa diinoo to bii, moo te a fo noo. Wallahi, i te a fo noo. I te a fo noo. Ali taa duwaloolu kono mennu mu duwalul kibaar. Ɲiŋ tatarrufoo ye a tinna i ye moo doolu bula i ye i samba prisonoo to. A ye a tara muassasaatoolu boyita. Ulama kibaar سقطوا من أعين الناس. Moolu buka i faŋ nafaa noo le bii. Hani n na ɲiŋ bankoo to. A jiibee, keebaa baalu be keeriŋ, i be buŋo kono. Moo wo moo i ye wolu bee konkoŋ. I ye wolu bee konkoŋ. Itolu maŋ feŋ. Itolu buka feŋ ke. I te feŋ na feŋ daa to. I be a kotoŋ feŋ ɲaamaa be moolu kono. Bari wo ɲaa wo ɲaa, i be tiɲaaroo le, fo i maŋ tara tiɲaaroo. I be moo doolu bi jee, i ka wolu taswisi. I be wolu toora. Ala maa le ma. So ɲiŋ bee mu Ala waaji, meŋ ka saabu, maadaama ŋa ate loŋ, ŋa a loŋ muŋ ne mu i'tidaaloo ti aniŋ woto si. Ŋa a loŋ muŋ ne mu tatarrufoo ti. Saayiŋ meŋ al asbaabu. Al asbaabu wo le mu al jahlu bid diin. Diinoo lombaliyaa. Diinoo i maŋ a karaŋ muumee ke. Waraŋ i ye meŋ karaŋ i maŋ a fahaamu. Ɲiŋ bee mu jahloo le. Al jahl laysa bid darura a ye ke feŋ ti i maŋ taa karaŋ. Bari moo ye meŋ taa noo, a maŋ hakku noo. Londoo niŋ i ye a taa nusus, i ɲanta ke la moo qadir ala hadmi hadhihi nusus wa inzaliha ala al waqi'. Al qadir, ghayr al qadir ala dhalik, hadha jahil. Hadha jahil. Al ilm yuhdam. العلم يتحول إلى ماذا؟ إلى السلوك، إلى الأخلاق. Faŋ ma. Wo le ye a tinna tarbawiyoolu ka a fo ko انتقال ظاهرة التدريب. انتقال ظاهرة التدريب. Tarbawiyoolu bee ka hame wo la, wo le tinna niŋ i ye moo fo, moo maŋ ke jooboo ti. Jooboo, waransewo, wo ka dali le. Hadamadiŋo ka feŋo taa le pour a ye ke a la suluukoo. I ye a loŋ jooboo niŋ i meeta ca, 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 jooboo niŋ i maŋ a je, niŋ i maŋ a ka, a dalita le. Wuloo, niŋ i naata ka taa wuloo kono siloo meŋ, niŋ a meeta ka taa a faŋ ye je, a dalita le. A dalita le. Bari hadamadiŋo, i ye meŋ dii a la, ate ka a hawula a ke suluukoo ti. A ye mura ye feŋ doo bondi ye a dii. Ate niŋ feŋ doo maŋ kiliŋ yaa. انتقال ظاهرة التدريب. Ntolu la moolu be a fo la wo le. I ko niŋ a maŋ soto karaŋ, a maŋ nafaa. Wo le ye a tinna niŋ i ye tubaaboolu je, aniŋ araaboolu, mennu ye a loŋ ko bankoolu ka ye ɲiŋ feŋolu la, saayiŋ i ka meŋ siyaata, wo le mu tatbiqoo ti. I ka a kara feŋ wo feŋ moo be a ke la, i ye a kara ka a tatbiq noo. Because niŋ i ye feŋo taa i maŋ a tatbiq noo, a buka ke noo i la daaɲi ko. A buka taa, ite ka a moyi. Wo le to moo ka feŋ jamaa tanka. Ntolu wo siyaata n na society kono. A si katu, n be ustaasoolu aniŋ karandirilaalu, alitolu le be siyaariŋ jaŋ. Ali a kata niŋ ali be karandiroo la, ali ye waatoo dii tarbiya. Ali ye waatoo dii kuluuroo la. Ali ye waatoo dii mooyaa la, mooyaa. Niŋ i maŋ waatoo dii mooyaa la, ali be moolu barama la de, wo baramoolu be keriŋ. I ye 45 minutes dii i la, i te naa duŋ na waatoo la. I ye naa tara wal, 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 قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، بني الإسلام على خمس. A ye a tanka la taa. Kiilaa صلى الله عليه وسلم ko, إذا التقيتم بأهل الكتاب في الطريق فضيقوا لهم الطريق. I ye a karandi a ye a tanka. Somandiŋ i ye a kiraatee ba barama la ɲiŋ soo. Wallahi. A ye taa ɲiŋ Christmas waatoo, ate niŋ Christian, a ka bo den da mara joo la. I be a fo la fo i te a fo. A ye hadiisoo meŋ tanka, tooɲaa le fo tooɲaa. Tooɲaa. Kiilaa a fo fo si kiilaa maŋ a fo. صلى الله عليه وسلم kama sabata. Bari i maŋ a karandi a la, a be wo ke la waati jumaa le la, i ye wo fo a ye ne baŋ? I ye a barama le fo i maŋ a barama? I ye wo barama, i ye jooraŋo dii a la, i ye a barama. Wo to n be ali daani. Tatarrufoo, meŋ ka a saabu wo le mu kacaabaliyaa. Ali ka moolu karandi mooyaa. Ali kana moolu tankandi. Mooyaa te a kono. Kacaa te a kono. Ali dammaalu buka munaakasa. Wo ka moo ke, moo ka a ke mustabid. Hani i ye a maa doroŋ a ye kamfaa. Hani i ko i be a munaakasa la, a ye a faɲi. A ye a miira ko ate mu Rabbul, ate mu Jibril. Ate le niŋ Jibril ka naa ɲoo la kiilaa kaŋ. Waato fulanjaŋo, من أسباب التطرف. Wo to ŋa foloo foloo wo le mu muŋ ti? الجهل. Ka الجهل بالدين. Wo ka a tinna moo ye ke. A ka a miira ko moo doolu be jee, wolu bee mu moo jenkereŋolu le ti, wolu maŋ diinoo loŋ, ate dammaa le ɲanta a fo la, a dammaa le ɲanta. Niŋ moo maŋ diinoo fahaamu, a ka wo. Fulanjaŋ, التدين عبر التثقيف الذاتي. Moo meŋ maŋ karamoo soto, karamoo sotobaliyaa, i ka kara i faŋ ye, i ka laa i la miiroo dammaa kaŋ, wo fanaŋ ka a saabu. Moo ɲanta karamoo soto la. Biriŋ Ala ko Nuhu ye kara, a ko Nuhu ye kuluŋo daa, a ka ɲaadi? واصنع الفلك بأعيننا, a ko a ye bari i si patoroŋo soto. Fahamoo le. واصنع الفلك, bari a maŋ daŋ wo la, a ko a ye ko ɲaadi? بأعيننا. Woto karamoo ɲanta soto la, fo a maŋ ɲanta soto la? Marja'iya ɲanta soto la. A maŋ a fo a ye duŋ taa i ye a daa, a ko a ye na بأعيننا. Woto ntolu fanaŋ ɲanta wo soto la, feŋ wo feŋ ka a ke. Moolu le saabu khibra, wala na kuu kuta te keeriŋ. Lonnaalu ka meŋ fo bii, kutamaa te keeriŋ. تستفيد من الآخرين. I ye a taa meŋ bulu, i ye a koyi. I kana a jamfa. Fo, حتى بحث العلم, ŋa be wo la. Jamoo la. I ye a bondi miŋ to, i ye a koyi. N si a loŋ ko, he, ɲiŋ mu moo juhuudoolu le ti. I fanaŋ ye i la domandiŋo kafu wo la. Bari a maŋ ke wo, i taa ye a loŋ. Woto kuu kuta te ke, wo le fanaŋ mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko ɲanta wo la. Niŋ moo buka karaŋ, a buka muru alifaa kaŋ, karamoo te ate bulu, a ka problème wo. Ala maa le ma. Sabanjaŋ wo le mu سوء فهم الدين بمضمونه الشامل. Niŋ moo ye diinoo kara kiliŋo dammaa muta, ate maŋ kara doolu moyi, wo ka ke problème wo. Moo ye a miira diinoo, ate mu kuu kiliŋ dammaa. Niŋ a ko haram, haram, haram doroŋ, ate ye wo dammaa. Ate maŋ a loŋ diinoo ko kuu jamaa le kafuta ɲoo ma, ka ahkaamoolu fintindi. Hukmul islami niŋ a be finti la, ka a fintindi janniŋ i be a fo la haram, kuu jamaa le jiibeeta fo i ko haram. Niŋ i be a jiibee la ko halal, kuu jamaa le jiibeeta fo i ko halal. Niŋ i be a fo la ko mustahab, kuu jamaa le jiibeeta fo i ko ɲiŋ ko mustahab. Wo qawaidoo, i ɲanta tambi la wo la, woto diinoo bee le ka jiibee. I buka kara kiliŋ dammaa jiibee jiitoo. Wo mu kiliŋ, wo mu سوء. ربط القول السديد بالشخص لا بالفكر. Kumoo kana siti moolu bala. Niŋ i be tooɲaa ɲiniŋ na, i buka tooɲaa siti moolu bala. I ka tooɲaa siti, tooɲaa mu a fansuŋ kuu le. Tooɲaa mu tooɲaa. Ala ko سبحانه وتعالى, naafikoolu la kuwo to ko, ikhlasan. Idha ja'aka al-munafiquna qalu, wallahu, innal munafiqina, a ye muŋ ne foloo fo? Fo a ye kuma foloo faniyaandi le baŋ? Innaka la rasulullah, Ala ye a faniyaandi. A maŋ wo faniyaandi. A ye wo tooɲaandi. Wo koolaa a naata a fo ko innal munafiqina. Woto, i buka moo jiibee. I ka kumoo le jiibee. Tooɲaa mu tooɲaa le ti. Hani Firawuna le ye a fo. Faniyaa mu faniyaa le ti. Hani a tara mufti le ye a fo. Faniyaa mu. Woto wo fanaŋ mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko ɲanta. Al akhta' al fikriya lada al muallim. Tumandoo meŋ ka tatarrufoolu siita, muallimoo, karandirilaa fanaŋ daa ka bula tatarrufoo. Niŋ karandirilaa keta insan mutatarrif, muta'annit, mutanatti', a la taaliboolu fanaŋ be ke la wo le. Fo a be ke la wo le. I la daajikoo i ka wo le sawundi karandiroo. Niŋ i keta wo moo siifaa ti i ka wo le fanaŋ findi. Ŋa tara a taata i ye buloo sikandi. Moo doolu ye a miira ko niŋ i keta diina moo ti, itolu qualify-ta le i ye ke mufti. Wo fanaŋ be jaŋ ne de. N bi naa meŋ fo la, a si katu. N na fooɲaa maŋ ke ko n lafita booraa le bee kula. A maŋ ke ko n lafita a tondi, kurtoo a tondi. Kafuɲaa. Kurtoo la sikoo, n lafita wo le bee kula. A maŋ lafi n lafita hijaaboo le bee fo, wo nte n na hadafoo. N lafita zaahira le fo le. Moo doolu be jee, hani bii leŋ bii, ate namunaŋ kara. Bari a naata i lamoyi, i ko a ye ko, ɲiŋ beteyaata le, booraa buloo beteyaata. I ye a faa. I ɲanta i la kurtoo siŋo kuntu la, a beteyaata. I ye wo faa. Niŋ ate taata, ate ye a miira wo dammaa kaaɲanta ate ye ke mufti. Wo fanaŋ ye tatarrufoo saabu. Moo jamaa ka iftaawoo ke ɲiŋ bankoo kaŋ, aniŋ bankoo tanoo. Wolu doolu, wolu innahu kana faŋolu maŋ. Bari maadaama a ye naafukoyindiŋo duŋ, a fanaŋ ye a booraa bula, a taata, a fanaŋ ye a je ko nte mu mufti le. Moo doolu ye a je ko niŋ ite keta mutadayyin, maanaa anta muahhal pour i ye ke muŋ ti, mufti. Wo fanaŋ ka tatarrufoo saabu. N si hakiloo tu. At-ta'assub lir-ra'y. Ka ta'assuboo soto i la miiroo to, ka a je ko moo doo buka tooɲaa fo niŋ a maŋ ke ite ti. Moo doo maŋ kuu loŋ niŋ a maŋ ke ite ti. Moo maŋ karaŋ niŋ a maŋ ke ite ti. Moo maŋ diinoo loŋ niŋ a maŋ ke ite ti. Moo maŋ ɲanta moo ɲininkaa la niŋ a maŋ ke ite ti. Niŋ ite maŋ meŋ fo, i maŋ a fahaamu, moo maŋ a fahaamu, wo fanaŋ ka ta'assuboo. Wo fanaŋ be siyaariŋ n na society. A be siyaariŋ alimaami kundaa niŋ ustaas kundaa niŋ kawandilaa kundaa, a bee, a bee, a bee. N bee si hakiloo tu. Tatarrufoo le, ate le ka a wuli, a be siyaariŋ. A be ke adamu raghbati fil hiwari wan niqash. Moo doolu be jee, wolu buka i sisoo yele noo. Niŋ i ye a fo doroŋ, wo tuma i jusoo. Ɲiŋ dinni merento. I la taaliboo si niqash noo le a faŋ. Cheikh, i la taaliboo si niqash noo. I la taaliboo si tooɲaa fo noo le, ite la kumoo maŋ ke tooɲaa. Niŋ n be a yaamari la, n be a fo la a ye ne ko i si a respect. I be a fo la a ye ɲaamiŋ, i si wo jiibi. Bari ka a fo ko niŋ a ye tooɲaa fo, baa ite le keebaa de, nte keebaa baa i si tooɲaa fo de. Keebaa le tooɲaa, keebaa le keebaa, tooɲaa le keebaayaa ke ti. Ali ŋa soŋ wo la, jaamiyaalu le yeleta saayiŋ. Ali ŋa soŋ de, jaamiyaalu yeleta. I ka meŋ maabo nuŋ to, i te wo maabo noo la, dimbaa moo buka wo ke i la jufoo kono. Niŋ meŋ ye a miira fanaŋ wo le be keeriŋ, ali ŋa wo bondi n na miiroo. Masaayikholu fanaŋ ye wo bondi i la miiroo. Ka a miira ko bii moo te i jidaali la, moo te i niqaasi la, moo te i ɲininkaa la, niŋ ite ye a fo dama moolu be ke la kunjiiyaa fo jee, wo fanaŋ waatoo tambita. Mais meŋ ke la wo le mu ɲiŋ ti ko fondinkewolu niŋ i ye kacaa, ŋa a fo i ye i be moolu niqaasi la ɲaadii. Ite fanaŋ niŋ i ye tooɲaa fo i ye soŋ. Bari ite fanaŋ kana tu jaari i ye a miira ko moolu maŋ kuu ke kunuŋ. I ye moolu la dookuwolu niŋ i la juhuudoolu, i ye a tondi, i ye soŋ a la. I ye niŋ baara kaŋ. Wo koolaa biriŋ meŋ fo la, i ye a fo, ŋa i fanaŋ taa moyi. Ŋa wuloo doolu ɲiniŋ ŋa kacaa. Bari kana i taa bee boyi de. Ka a fo i maŋ kuu ke, niŋ i ye wo ke, i fanaŋ ye naa karoo. Woto fo n si soŋ hiwaaroo niŋ niqaasoo. At-ta'assub li ra'yi al-akhar wa adam al-i'tiraf. Ŋa wo fanaŋ fo. Aniŋ ka daawa ke bil wakala, wo fanaŋ ka tiɲaa. Moo doolu be jee, wolu ka daawa ke bil wakala. Ate buka daawa ke fo niŋ muta. Moolu le ka a fo a ke, a ke, a ke. Wo fanaŋ ka tiɲaa. Sawudiyaa te i bula la daawa le. Muritani te i bula daawa. I ye a faamu? Ka a de faŋ sembendi Sawudiyaa, i ye a je ko Sawudiyaa ye meŋ fo wo le mu daawa. Muritani ye meŋ fo daawa. Sudani ye meŋ fo wo le daawa. Ite la daawa i ka wo sembendi dinkiraa le. Moo buka daawa ke bil wakala. Ntolu la bankoo ye a fansuŋ tabiyaalu soto. N na moolu ye fansuŋ tabiyaalu soto. N na baluwo ye a fansuŋ tabiyaalu soto. N na mooyaa ye a fansuŋ landiɲaalu soto. N ɲanta wo loŋ na. Siyaasa ye a fansuŋ landiɲaalu soto. Hani siyaasa ye a fansuŋ landiɲaalu, fo a maŋ a soto. Woto n ɲanta ɲiŋ ne korosi. Bari ntolu maŋ ɲaŋ na a fo la ko meŋ kunta jara, wo le be kunna jara. N maŋ ɲaŋ na taa la. Woto wolu bee mu kuu le ti mennu ye a loŋ ko, adamu samahi lil akharin bit ta'bir an ra'yihim bil hurriya kama kafa al Islam. Ka a fo ko i be kuntu la moolu niŋ i la miiroolu ɲaa. Moo bula a ye diyaamu hani a la miiroo maŋ sele. Niŋ i pareeta i ye a fo a kasi. Sako kilaasoolu kono. Ali moolu bula niŋ kilaasoolu kono, aniŋ taaliboolu be jee. Ustaasoolu fanaŋ ye wolu bula aniŋ seekoolu. Saayiŋ n be wolu le fanaŋ yaa. Ali moolu bula kilaasoolu kono, hani a lafita meŋ fo la a ye a fo. Ustaz, n be misaaloo sii la. N naata Tallinding 1983, 1984, ustazoo meŋ ka n karandi tawhiidoo le, ka a fo Abdul Wadud Muhammad Hafizuddin, rahimahullahu taala, Alamaa Ala ye a soo arijana. Moo wo moo tambita wo waatoo la, a ye n karandi tawhiidoo. Luŋ doo n taata إن أحدكم ليجمع خلقه إلى آخر الحديث. N ko a ye, ustaz, saayiŋ niŋ Ala ye wo loŋ ko, a ye wo le ko muŋ ne nte loota wo to? Ntolu ye waatoo ke, wo loŋ ntolu la darsoo bee tiɲaata wo hadiisoo le. Nte be balandiŋ, nte na wo kanjaare, a ko nte maŋ a fo. Nte maŋ a fo, nte ka a fo wo to, Ala, nte ka wo le fo fo la. A ko fanaŋ maa ka a fo. A ye a ke wo le ɲaama, a ye a ke wo le ɲaama, fo a ye iqnaandi, a ye miiroo duŋ n na meŋ ye a loŋ ko n naata a fo. Bari niŋ a ye n neŋ, a ye n fintindi kalaasoo kono, ko nte ka kuu jawoo fo, muŋ na n be feŋ ne fo la. Niŋ n be balandiŋ a bulu, ustaz, wo to a maŋ dole. N be feŋ ko fo, ate be sabaririŋ doroŋ, a be sabaririŋ. A ye n bula ŋa naa, n lafita meŋ fo la, a futata nuŋ n na jawaaboo. Wo to ɲiŋ mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ka daa fo. Waatoo banta, n be daŋ na ɲiŋ ne la, ka nusuusoolu kafu ɲoo ma, aniŋ عدم الرجوع إلى القواعد الشرعية, wolu bee mu sababoolu le ti mennu ye a loŋ ko i ka tatarrufoo taa, i ka a saabu society kono. Lonnaalu buuɲaabaliyaa, عدم احترام العلماء, wolu bee ka a saabu. Mualaja bi jee, mennu ye a loŋ ko ŋa wo fo, نقطتين fula, ŋa wolu samba naŋ, a be wolu kono, محاربة الجهل aniŋ نشر العلم الصحيح. Wo mu mualaja le ti niŋ i lafita tatarrufoo la. Fulanjaŋ wo le mu ɲiŋ ti ko مواجهة العوامل النفسية المصاحبة للتطرف. Kuwolu meŋ ye a loŋ ko hani ɲiŋ mu tatarrufoolu, ŋa a loŋ i niyoolu la laabula, i niyoolu la tiliŋ-ɲaa, i la miira-ɲaa, ŋa a karaŋ fanaŋ, n kana i tu jee, ŋa i ihtiwa, لا سيما الشباب, shabaaboolu niŋ i lafita i ye kayiroo niŋ ke, fo i ye i ihtiwa. Problème meŋ be n bulu, keebaalu buka kata dindiŋo. Wo meŋ na, niŋ moo bota naŋ jaamiya, wo ye a yitandi ko ate siyaata le, aniŋ taaliboolu ye karaŋ, meŋ be sanawi, idaadi, aniŋ wolu ka sii dulaa. Wo mu n na problème, aduŋ n bee ka nendiroo la jaŋ, dindiŋolu maŋ kuluu, dindiŋolu maŋ kuluu. Niŋ ite le ɲanta i kuluu la, ite buka soŋ na sii la i koto. Because ite faŋ wara ɲiŋ ti le pour i ye munakasa. I be yelemandi noo la. Wo to ali ŋa tooɲaa fo ɲoo ye, a te ke. N ka ɲiŋ nendiroo meŋ ke, ntolu le mu sababoo ti. Nte niŋ ite le mu sababoo ti, nte, ite ustaazu, ntolu bee kewo, aniŋ ntolu, ntolu le mu sababoo ti. Ntolu moo meŋ jiita jaŋ, niŋ a maŋ ke ɲinnu ye n kumandi muhadara, jumaa le ka taa i ka sii ɲinnu koto i niŋ ka. Wallahi, wallahi. Bari waatoo waati kulubaliyaa doroŋ ka wo le fo, i mu taa ke ku. Janniŋ i ka i naŋ sii kono. Janniŋ i ka i kono, i niŋ i ka muhawara ke. Janniŋ i ka i kono, ka ali munakasa. So i ye sitoo yele, so i niŋ i ka janniŋ i ye kumandi muhadara taa jee. Hani niŋ i maŋ ke muhadara taa jee. Taa jee. I si a je ko, i si a loŋ ko i be ihtiwaa la. Bari niŋ i maŋ kate, i be bori le, i be bori le. Tooɲaa, tooɲaa, i be tu la ɲoo kooma kumoolu la de. I fanaŋ ye meŋ moyi, i si a wonta a fo astaghfirullah, i fanaŋ ye a fo astaghfirullah. Alamaa Ala ye n maakoyi. So ɲiŋ ne mu kuwo ti ka meŋ kafu ɲoo ma la. Masha Allah. Subhanallah.